Bonasera à tutti. Allora, semu felici d'accoglievi quì à u Palazzu di i Cungressi pà u primu cuncertu di sta serata. Sarà u cuncertu di i vostri figlioli, di i vostri pufiglioli, di tutti sti ziteddi di A Trova. Allora, ci anu à esse parechje canzone chì anu à esse cantate, forse e cunniscite, certe, forse d'altre nò. In tutti i casi, spiremu chì emu à passà inseme un bellu mumentu di spartera, di musica è, voilà, di passà una bedda serata. Eiu trovu chì st'abbinamentu, ghjustu appuntu, fin da natu, cù tuttu u travagliu chì hè statu fattu cù i vostri figlioli, dimustrabile stasera, ci sarà i chjuchi, i mizani, i ghjovani, i ghjuvanotti, à unu à unu, cullaranu nant'à sta scena è cantaranu ancu inseme. Prima principiemu cù i più chjuchi è accugliemu subitu quantunque i so maestri. I dui capimachja di a scola. Di sta scola. Mathieu Casanova è Nathalie Careddu, allez, sciacca manetta. Alors, vous avez vu que la mise en scène, elle est très soignée, hein, ce soir. Il y en a un qui rentre à gauche, l'autre qui rentre à droite. On va essayer de faire un peu mieux après, mais bon, ça c'est l'idée de Nathalie, elle est bonne, allez, donc on la joue. Voilà, donc Nathalie et Mathieu accompagneront vos enfants ce soir à la guitare, ils les guideront conformément un peu à tout ce qu'ils ont fait pendant l'année pour que le rendu soit le meilleur possible, évidemment, en face de vous. Donc, Mathieu è Nathalie diceranu qualchì parolla à a fine di stu cuncertu, ùn ne femu micca parlà avà, cusì no i pirdemu u stessu. Sì, sì. Voilà, cunniscendu un pocu à Mathieu. Ma intantu, piazza à a musica è femu entre subitu, subitu i chjuchi, chì anu à cantà inseme trè canzone. Allez, femu entre i chjuchi. Donc, comme l'a dit Jean-Philippe, principiaremu cù trè canzone. A prima canzona, una canzona chì si chjama Spassa di u gruppu Voce Ventu, un testu d'appaciamentu, cum'è a facciu à spessu à a furmazione, ghjustu appuntu. È dunque, i chjuchi, quì ci hè nant'à a scena, ci hè Antonia, Battist'Antò, sciacca manevuli, Chloé, Felice Antò, Francescu, Jean-Baptiste, Pierre Toussaint, Lelia, Natale, Paul, Romeo, Stefanu, Valentina è Xavier. Allez, piazza à a musica. metti chì l'attivisti cantanu, ma ci n'hè dinù chì sonanu. È avà emu à accoglia a squadra di i chjuchi di Mizzani, di i chitaristi, quindi. Allora, ci hè Anna Maria, Elisa, Francescu, Lisandru, Manon, Paul, Andrea, ci n'hè unu, Ghjuvan Battistu, Mariu è William. Tutti inseme anu da interpretà a Fiera di San Francè, un cantu tradiziunale chì si presenta più un cantu di u populu corsu, è Sunate lu cornu, un antru cantu di cantu populu corsu, un testu chì chjama u populu à discitassi. Vai, avà tocca à voi. Allora, i nostri chitarristi ci anu à lascià un picculu mumentu. Attenti à ùn cascà, ùn fà cascà nunda, chì e chitarre sò nant'à e carreghe. Femu entre dunque avà i mizani. Allora, quale ci hè? Ci hè Andrea, Andrea, Anna Maria, Antoine Maria, Charlotte, Florian, Ghjulia, Ghjulia Rosa, Ghjuvan Battistu, Leandru, Lelia, Lisandrina, Maria Dumenica, Mario, Mattea, Milia, una scena attesa, è Paola. Quì anu da cantà Sò ind'è mè di Felì, cantadore assai impegnatu pà a ghjuventù, incù una magnifica, magnifica surpresa musicale detta bè. È eccu a bella surpresa musicale. C'est une nouveauté. Ci sarà Carlandrì, Lisandru, Lou, Mathis, Pierre-Antoine, Anna-Maria, Jean-Baptiste è Nino. Anu da interpretà o lingua corsa di l'altudine, una canzona cantata da i zitelli dinò, l'anu digià fattu ancu un dischettu, è noi. Allora, oghje, site pronti? Iè, vai, focu. Allora, avà i chjochi, dunque, fanu una scena, anu da pudè aspittà di vultà un pocu dopu pà u finale, annant'à e piazze chì li saranu riservate quì in a sala, dunque, ùn vi ne fate, i ziteddi ùn saranu micca luntanu. È noi cuntinuemu cù u gruppu prisente quì annant'à sta scena, cù a Pizzica di Ghjana di l'Alba è po Mangagnolu è cumpagnia. pudessa u terzu, s'avanza dinò in età, ritruveti subitu annantu à sta scena i ghjovani, Ange-Marie, Antoine, François, Lena, Lena, Luana, Matteu, Sara è Saveriu. Anu da cantà una canzona chì vo cunniscite, chì si chjama Monte Cozza. Questu quì, sapete induve hè u Monte Cozza? Sopra Pedi, nò, a scola induve noi semu sempre. Ah, è à voi. Sò i chitarristi. Allora, ci hè Angelin, Colomba, Manon, Pierre-Marie, Sacha. Ci sarà torna un passarella trà sfarenti gruppi, chì hà da cantà A me patria, una canzona scritta da Natale Valli di u gruppu Surgenti. Allez, avà tocca à i Mizani di falà da scena. Lascemu i ghjovani soli per qualchì canzona. È partemu avà in viaghju cù trè canzone chì venenu. Allora, prima micca luntanu, in Alta Rocca, cù u gruppu Svegliu d'Isula, è po andemu à l'avventura cù l'Odissea d'un gruppu un pocu in pausa, par un disparitu, avà, Dopu Cena, è po andaremu in Rumenia, in Petrosani precisamente, cù Diana di l'Alba, una cumposta d'Antoine Marielli, toccu da a miseria quand'è in Rumenia, quand'ellu hè partutu in viaghju umanitariu cù i so sculari, n'hà tiratu stu testu quì. Allez, stemu à sente. stà tutti inseme nant'à a scena, pà cuntinuà. Allora, avemu Angelin, Baptiste, Carla, Chiara, Colombe, Viviane, Philippe-Marie, Lucas, Manon, Matteo, Noam, Pasquale, Paul-Antoine, Pauline et Sacha. C'est ça, vous deux. Allora, ùn vultemu micca subitu nant'à u corsu, faremu un passu versu u Paese Bascu, cù a canzona Askatasunera, di u gruppu L'Arcusgi. È dopu una canzona di u gruppu A Primavera, ùn sò s'è vo cunniscite. S'è ùn cunniscite micca, pudete cumprà u dischettu adessu, ùn vi ne scurdate micca. Site pronti tutti? Sì, sì. Vai. Questa canzona hè putente, quà. Ci hè a grazia quì. Pour une fois que Mathieu Cazano ne se trompe pas de tonalité sur Omu di Ghjattaru pendant un concert, je ne dis rien, hein. Allora, i ghjuvanotti avà sò soli, in scena, è ci anu da cantà Lettera per l'Argentina, Da u sperà, Ed, Attila è Puesia. À quì mettite u focu, eh? Eh? Allez!